Atoi nang le bo YTF phai nangkhruh phaimo le brekhe ma tong hala? Joto no khakchang ha. Lai thanai salnoi saltham Monday Tuesday bo mani sal wo watoi phaimo chung joto no sipai ye tong khna. Aidroih ni ching yo hor lasing ye watoi phaimo khe ye chung nuh tong ou. Abo dei khe no gbangma rao le ada le tongmai ya. Watoi phai khe khokchimo bai kmamo bai tongthai kroi khe ongmo khe ye chung gbangma zaga wo nuh ou. Abo dei khe no tini yo Doncharam para wo tongnai takhu keha brao ni bari khe ye watoi phai khe tongthai kroi khe ye brao khokchimo bai khe ye brao tonglai ou. Abo ni bo watoi thaohmo ni jora wo khe 60 constituency ni Kanchanpur bo bsing yo tongnai juaing rao brao thanng ye nangkhruh ha Tipra Motha Warriors rao. Brao thanng ye nangkhruh ha, aboro wo thanng ye nangkhruh sing thing yo ata jisa yo bung khe Tipra Motha ni Warriors khe ye samung tang ye tong ou. Bung akhe se bini loge wo bung brouh tuinang ye bung aboro wo tola ha rao, hatena rao, smai ya toi rao kchomo buju kroi khe mo abo rao snam ye. Akhe se abo mangthaoh ya, nouh wo ni je mairung maikha, somber maitham so je yakchuhmo sning brao yaphaih ye ri ha, akhe aboro ni nouhkhong brao buju kroi khe ong ye tongnai nouhphang bagra rao, brao pho no bari khe ye khakchang ye brao pho no khakchangmo ni khe ye brao kau sa ha. Thanngnai ya khe yo watoi phaimo, watoi bai nouh bai phaimo ni sing yo bo takhu Chongthola Reang ni nouh ni je obosta hamya ongmo no tini 60 Kanchanpur ni youth, Broi Phangpara ni youth rao phai ye, tini yo nangkhruh phai ye, bo ni khe ha lu ye mlihma khe khe ye rilai phai ha. Brang thing yo tini yo mlihma khe ong ha, naithaoma khe je monjora ong ha. Tini yo bodei khe youth rao, juaing rao, juaing bajama rao khe tangphai ha, mlihma khe khe ye rilai ha. Brang ni thing yo tongthai kathai zaga kroima zaga wo tini je mai monjora wo youth rao nangkhruh ye riphai ha, mlihma khe je gothe monjora mlihma khe ha, bodei khe ong ha. Mlihma khe, naithaoma khe ong ha. Mlihma khe, mlihma khe ong ha. Nailai di takhu rao. Joto no media takhu rao no khakchangmo yaphaih phi ou. Mangmi khe nang oro souhphaimo panda wo. Hing khe tini yo khe chung oro lai thanngnai sasa ni skang wo bo takhu Chongthola Reang ni nouh, watoi nouhba khe phai ye bini nouh longkhouh ye, nouh obosta chaya khe ong ye thanngmo, hing ya wo chung joto nuh le pai khna, joto YouTube nai tongnai rao joto nuhnai hing asa khe ou. Are mi tini yo khe chung youth rao phai ye chung nangkhruh phai ja ha, je maimo ni jora wo brang no ha rao tang ye, nouh rao je maimo jora wo lu ye, no brang tongma tongdroih jora wo khe ye, khuinang ha. Akhe chung chini 60 Kanchanpur brom ni, 60 Kanchanpur constituency ni chini brom nang Sir Philip Kumar bini kau bai khe, bini tuidulma bai khe ye, chung ro phai ye, mairung, je yakchuhmo sning chung youth rao, mairung, thao, risung, alu, bodei ma soyabin, bodei khe rao chung phai ye, je maimo sning nangkhruh phai ha, are mi chung bosuh no tini sanai. Hing khe ata nung ma pot wo tong? Ang khe taoh wo Kanchanpur pot le kroi ja, Kanchanpur ni warrior hisabe yo phai ye brao no nangkhruh phai ja mi. Atoi nang le bo waitui phai nangkhruh phaimo le brekhe ma tong hala? Joto no khakchang ha, ha rao lu ri phai ha, hing khe bo mairung rao, dailo rao, alu rao, thao rao pai ri phai ha, hing khe chini MLA sir no joto khakchang ye ma tong ha.